اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبد المختار من دعانا إليه بالذي وقد نادانا. لبيك يا من دلنا وهدانا. صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وهبانا. مع آلك الأطهار وعلي سرك الأسمى فهم سفر النجاة همانا. وعلى صحابتك الكرام أمة دينك أسبهوا لولائه عنوانا. والتابعين لهم بشرك ما هدى هذه المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وعدها والها نشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا أذهب رانا. فإذا جاد الأرواح تشتاق الرضا وتهد تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع ورهب الآذانا. وارسل إلى وصوف طه المجتبى واهدر لقلبك يمتني وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله وقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. يذكر طه عبده من به في ذكره عظم به من دانا. هو رحمة المولى تم القوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا. مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أغشانا. واستشهدن أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان. بين التراب وبين ماء فاستفيق
من غفلتي عند وكن يقظانا وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينظرني بين خيار مصانا لم تفترق من شوبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا يا الله ما اختاره وما برك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر وتوكيل رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولد الهدى فكان لا تضياء وفم الزمن تبسم وسناء ولد الهدى فكان لا تضياء وفم الزمن تبسم وسناء ولد الهدى فكان له ضياء وفم الزمن تبسم وسناء ولد الهدى وكان له ضياء وفم الزمن تبسم وسناء يا خير من جاء وجود تحية
كل من معت تقاصر أن عطاه نهانا بالله كرر ذكر وصف محمد كيف نزيح عن القلوب رانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من لها عاد الإله كان للمختار عبد الله وذعبد المطلب درع البرهان وجهه وسرايا لابن المسعود عيانا هاشم الكريم شر بن عبد منافذ قصي كان ودعا حكيما شره قد اعتدى عجيز بذلك شانا مصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا يقف أعلم برفعه الأسماع كان لقلبي معوانا إنما حبت به آمنة لم تشره شيئا يفوض النسوانا وبهذا أحاط اللطف من رب السماء والأذى والهم والأحزانا واجتمع قد جاء من علمت بي أن المهيمن شرف الأقوان يضرب في بطنها فتبشرت ودنا المخاص فأطلعت للقرآن ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل حملة أبدا على الخلق ورضا نفسه وزنة عرشه وميزان كلماته فتجلت الأنوار من كل الجهات فانطفأت إلى ميلاد المشبحانا وقضينا الفجر برزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع رسول الله عنك وهدينا
وصلاة الله تغشى من له الحسنى تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
أحمد الطرى وآله وصحابة مسنا شاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. راتب الهدى والفتح إلى الذين مستقيم صلى الله عليه وسلم. شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام.
يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين من شر الظالمين يا قوي يا متين من شر الظالمين يا قوي يا متين من شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 أبلغ ذكر فلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم جد وعظم ورضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين الصالحين الأكرمين أزواجه الطاهرات أمة المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين عنا بهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته إلى سيدنا المهاجر اللهم بن عيسى وصلب روحهم أن الله يريد درجاتهم في الجنة يكاثر مثوبة ودير وسناتهم ويبرز بجميع وأن بهم وعد عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى سيدنا الأستاذ العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصول إبراهيم وجميع سادتنا آل عبد وصول إبراهيم أن الله يريد درجاتهم في الجنة يكاثر مثوبة من رضا سنتهم ويرزق جميع وفرنا بهم ويعد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم نفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى رئيس سادتنا الصوفية أينما كان محارب الله بالمشرق والمغرب بها أن الله يريد درجات في الجنة يقدر مثوبة من رضا سنتهم ويبرز من جميعهم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى رئيس سيدنا صيب والدكتور الشيخ القاسم أحمد البلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الهمدان ووصول إبراهيم أن الله يريد درجات في الجنة يكاثر مثوبة ويرضى وسنتهم يهبط من جاههم يوم بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم نفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى كافة عباد الله الصالحين وولينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى روح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفر ويهم شر الفتن والمحن والمغير والمتعدي من قريب أو بعيد ويلهي أسعارهم ويغزر أخبارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم سؤال على نبينا ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو لنا بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khairi ibti'a wajhillahi ta'ala wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Amma ba'du. Silahkan makan dulu. Kalau satu-satu nggak cukup, satu berdua. Berdua. Sambil minum kopi biar
Allah habis kah? Sudah? Belum kah? Habis ya, habis ya. Sudah makan ya? Sudah? Sapinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati, yang kami muliakan semuanya, jamaah Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita semua bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmatnya, taufik serta hidayahnya. Di malam hari ini Allah tunjukkan kepada kita taufik dan hidayahnya sehingga dapat berkumpul, dipertemukan oleh Allah di dalam majelis Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua yang berkumpul keluar dari majelis ini nanti semua dosa kita dihapus, diampuni oleh Allah, dan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, dan mudah-mudahan semuanya tidak wafat kecuali husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita semua curahkan kepada junjungan Nabi kita semua, Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum fid dharain amin, ila an qala. Halaman 19. Perkara yang membatalkan wudu. Bahasa Arabnya adalah nawaqidul wudu. Faslun wa yungkidul wudu'a ma kharaja minas sabilaini ghairal maniyyi wa masuhu lil adamiyyi aw halaqati duburihi. Itu salah, ampun sampeyan. Kholqati sebenarnya halqati, dia pakai hak bukan khok. Maknanya beda antara khok ciptaan Allah. Kalau halqah itu artinya bundaran hitam. Pahamlah bundaran hitam sampeyan. Bundaran hitam yang di dubur itu, nah itu namanya halqati duburihi. Jadi itu salah. Aw halqati duburihi bi batnil kaffi bila hailin wa lamsu basyaratil ajnabiyyati ma'a kibarin wa zawalul aqli la nawmu qa'idin mumakkinin maq'adahu.
hal-hal yang membatalkan wudu antara lain. Kemarin kita sama-sama belajar tentang wudu dan belajar praktek wudu. Sekarang kalau sudah punya wudu, ada sesuatu yang membuat wudu kita hilang alias batal. Kalau mau punya wudu lagi, kalau ada barang-barang yang kita sebutkan nanti, harus wudu lagi. Hal-hal yang membatalkan wudu antara lain, yang pertama, apa saja, ingat, apa saja yang keluar dari kubul atau dubur. Apa saja, bukan hanya kencing saja. Kalau dari depan kan kencing yang biasa, dari belakang apa bahasa halusnya? Ini bahasa halusnya ini. Kalau yang misalkan ini yang biasa, kalau dari depan keluar air kencing, kalau dari belakang bukan hanya yang dua itu saja. Apa saja yang keluar dari depan dan belakang membatalkan wudu. Paham? Oh, keluar kopi Ustaz. Mbah minum kopi kebanyakan dari sini kencing kopi di rumah. Yang keluar murni kopi, rasanya kopi misalkan. Kemudian semuanya kopi. Bagaimana Ustaz, ini kan tidak biasa. Pokoknya apa saja yang keluar dari depan atau yang keluar dari belakang membatalkan wudu. Yang tidak biasa dari belakang misalkan ketelan apa namanya? Ya, atau ketelan apa yang biasanya anak kecil main, kelereng, sakit parutnya, akhirnya pas dikeluarin kelereng yang keluar, bukan nya. Itu bagaimana Ustaz, ini batal? Atau yang biasanya orang tidur keluar, bahasa Maduranya biar. Belum kada tahu bahasa sini, cuman belum kasih ciri-cirinya. Keluar binatang kecil-kecil ulat itu. Keramik ya. Biasanya itu kalau gatal apa itu keluar. Nah, apa saja yang keluar depan dan belakang membatalkan wudu. Atau misalkan apa namanya, uang koin apa? Anak kecil kan biasanya makan barang sembarang, dimakanlah koin misalkan uang yang 500-an, yang keluar itu, bagaimana Ustaz? Batal wudunya. Paham kira-kira? Kecuali satu yang tidak membatalkan wudu, adalah keluar air mani. Paham? Kalau keluar air mani tidak membatalkan wudu. Paham? Cuman gimana caranya keluar air mani tidak membatalkan wudu? Caranya gimana ini? Kan nggak masuk akal, Pak. Satu saja cara yang keluar air mani tidak membatalkan wudu. Tidur duduk ya di majelis ini. Tidur duduk, tidurnya mah bermimpi dengan bidadari bersama. Bermimpinya yang keluar air maninya. Itu tidak membatalkan wudu, paham? Jadi ingat, air mani tidak membatalkan wudu. Cuman wajib mandi sampean. Kalau mau sholat wajib mandi. Apakah ulun harus mengulang wudunya? Dilihat pas mandi. Kalau pian saat mandi kencing, batal sudah wudunya. Atau pian kalau lagi mandi pegang depan belakang, batal wudunya. Jadi seperti itu. Paham kira-kira semuanya? Paham. Apa saja yang keluar dari kubul atau dubur kecuali mani. Jadi kalau keluar mani tidak membatalkan wudu, cuman wajib
wajib mandi. Nah biasanya di saat mandi ini yang jadi masalah. Kalau sudah kena air untuk tidak kencing itu ngalih, ya kan? Kalau sudah kena air pasti sudah kencing. Yang membatalkan wudhu bukan maninya, tapi air kencingnya. Oh ulun kada itu Ustaz, tidak keluar air kencing, tapi pian pegang. Nah yang membatalkan bukan air maninya, tapi sampean memegang kubul atau dubur, paham? Sebelum ulun melanjutkan ini Pak, sampean harus paham mana kubul, mana dubur. Ini minta maaf agak sedikit vulgar Pak. Kubul, dubur. Kalau dubur hanya bundaran hitam. Hanya bundaran ngalih Pak, untuk menjamahnya itu ngalih. Kecuali sampean nungging baru dipegang bisa. Kalau seperti ini memegang itu rasanya sulit. Nah yang kubul yang mana? Yang kubul ini yang mik itu saja. Ini pahamlah. Yang batangan itu saja yang kubul. Terus Bang, Indomie dan pendolnya misalkan, apakah itu tidak disebut kubul? Tidak. Ini maksudnya. Ini minta maaf ibu-ibu lah. Itu tidak membatalkan wudhu kalau sampean pegang di atasnya atau pegang di bawahnya, tidak membatalkan wudhu. Kenapa Ustaz? Ini soalnya itu bukan disebut kubul. Yang disebut kubul itu ini adalah pancoran airnya. Kemudian kalau dubur ini pantat namanya. Dubur itu hanya tempat keluarnya ujar sampean. Itu yang disebut dengan dubur. Paham kira-kira? Jadi kada usah ulun ulangi lagi. Kalau ulun menyebut kubul berarti itu. Indomie dan latu-latunya ujar sampean itu tidak disebut dengan kubul. Masya Allah. Kedua yang membatalkan wudhu adalah menyentuh kubul anak Adam dalam kurung manusia. Ingat, yang membatalkan wudhu adalah menyentuh kubul manusia. Kalau bukan manusia Bang Ustaz, punya siapa yang dia pegang misalkan? Kucing kah? Atau kambing kah? Sapi misalkan mau dinikahi oleh sampean, dipegang oleh sampean yang besar punya sapi. Itu termasuk membatalkan wudhu apa tidak? Tidak apa. Soalnya itu tidak disebut dengan kubul adami. Paham? Paham. Nah, kubul adami ini kata para ulama ada masalah. Pokok disebut dengan kubul, kalau punya laki-laki, pokok disebut dengan zakar. Lepas atau tidak zakarnya tetap membatalkan wudhu. Contohnya yang lepas bagaimana? Contoh, ada kekanakan, sunat. Wah, anaknya itu apa? Pas mau disunat tidak bisa naik sama sekali. Akhirnya yang kepotong bukan di atasnya, seberatan kepotong. Itu bagaimana Ustaz? Kita menyentuh zakar yang kepotong punya orang itu membatalkan wudhu apa tidak? Tetap membatalkan wudhu. Kecuali nama zakar itu sudah habis. Kecuali nama zakar itu sudah barang itu sudah tidak bisa dinamakan zakar lagi. Zakar itu yang punya laki-laki lah, zakar namanya. Farji namanya kalau punya perempuan. Kalau punya laki-laki namanya zakar. Zakar ini apa? Kalau sudah tidak berbentuk zakar lagi, dijapainya misalkan dinyet-nyet oleh sambian, tidak membatalkan wudhu. Contoh, tadi kepotong seberapa, kita boleh ke pas di jalan bubur diinjek oleh sebelah motor dia sampean.
Pas dilihat oleh orang, ini apa yo? Kayak ada sosis, kayak sudah berbentuk empat, tapi ada dagingnya, tapi ada itunya. Untuk disebut dengan alat kelamin laki-laki itu sudah tidak bisa, sudah hilang, sudah berbentuk kayak apa namanya, daging sapi yang sudah segi empat gitu. Itu bagaimana Ustaz? Sebelumnya ini memang dakarnya orang yang kepotong seberatan pas sunat, dibawa pulang ini ketar, sudah tidak berbentuk lagi, itu apa? Itu kata para ulama, kalau dipegang sudah tidak membatalkan wudu. Kenapa? Untuk disebut dengan dakar itu sudah tidak ada. Kalau masih berbentuk dakar, sosis misalkan, masih panjang, masih berbentuk sosis. Pas misalkan ditanya ini apa, tahu seberatan, tetap itu membatalkan untuk paham. Atau lingkaran duburnya. Ingat, yang membatalkan wudu hanyalah lingkaran dubur. Hal ini tidak membatalkan wudu bila memegangnya dengan tapak tangan. Hal ini dapat membatalkan wudu bila memegangnya dengan tapak tangan, bagian dalam tanpa ada penghalang. Jadi yang membatalkan wudu ini maksudnya apa? Hanya telapak tangan saja. Paham? Kalau misalkan bukan telapak tangan, contohnya sambian gatal, misalkan ampunian yang laki-laki gatal, dipegang, diginiin, mesti digini-giniin oleh sambian. Itu bagaimana Ustaz? Kan gatal, dipegang. Cuman megangnya kan bukan seperti ini. Kalau megangnya seperti ini batal. Yang megang tidak membatalkan wudu, seperti yang memegang seperti ini. Kayak rokok. Gini kaki pakai tangan, diusap sama sambian. Nah itu bagaimana membatalkan wudu apa tidak? Jadi itu kata para ulama cukup seperti ini. Tangan sambian itu seperti ini. Paham? Tapi kalau jempol harus seperti ini. Kalau jempol seperti ini. Yang tidak terlihat tidak membatalkan wudu yang lainnya. Yang tidak terlihat itu membatalkan wudu, yang terlihat tidak membatalkan. Kan ini terlihat lah. Yang ini kan terlihat, itu tidak membatalkan wudu. Kalau jempol harus seperti ini. Yang terlihat tidak membatalkan wudu, yang tidak terlihat tidak membatalkan wudu. Masya Allah, jadi gampang saja. Punya orang lain atau misalkan punya temannya giniin sama sampean, batalkah? Ada, asalkan bukan dengan telapak tangan. Yang punya orang lain ini siapa? Ini punya anak sampean. Kalau punya anak kan pastinya memegang. Cuman semuanya pegangan itu kan tidak harus dengan ini. Kalau memegang dengan telapak tangan batal. Kalau memegangnya dengan luar tangan, digapit misalkan dengan jarinya sampean, itu tidak membatalkan wudu. Masya Allah. Bagian dalam tanpa penghalang. Jadi yang membatalkan wudu itu kalau tanpa penghalang. Kalau dengan penghalang, misalkan dengan ridakah atau dengan tisu kah sambian dilapisin tisu, kemudian yang gatal pian garu misalkan, itu tidak membatalkan wudu sama sekali. Pokok intinya tidak menyentuh langsung. Pakai apa? Sisir kan? Kayaknya sering nih. Masya Allah. Tapi kalau pegang seperti ini, gosoknya jangan lama-lama sampai. Kalau kelamaan bahaya juga yang lakian. Kalau yang lakian bahaya. Soalnya kalau seperti ini terus bisanya jadinya onani sampai keluar barangnya. Iya. Bahayanya apa? Onani itu dosa yang sangat besar. Di antaranya karena kata para ulama, kata guru-guru di tarikh, orang yang
kada mungkin mencium bau surga. Jangankan masuk surga pian, mencium bau harumnya saja sudah kada mungkin. Apa di antaranya? Orang yang sering onani. Paham? Onani dengan tangan sendiri. Kalau onani dengan tangan istri, ini tidak apa-apa. Paham? Itu kalau dengan tangan sendiri yang haram. Kalau dengan tangan istri boleh dan bahkan itu sangat dianjurkan. Misalkan istrinya pian lagi sedang PMS, lagi sedang menstruasi. Lakian ini apa bila mana sudah pengen, ada mau kada wajib pokoknya. Kan seperti itu kalau lagi laki-laki tegangannya sangat tinggi. Tapi sebentar bang laki-laki ini seberataan. Bang imbah 5 menit selesai sudah. Cuma kalau laki-laki apa? Makanya bagi ibu-ibu yang pandai melayani suami, memuaskan suami itu tidak harus dengan seperti itu. Pakai tangannya binian, pakai tangannya istri. Itu diperbolehkan oleh syariat. Dan bahkan itu sangat dianjurkan agar suaminya tidak mencari warung jablay. Banyak warung jablay di situ. Hati-hati. Yang lakian kalau istrinya menstruasi jangan sampai ke warung jablay. Masya Allah, paham kira-kira? Bersentuh kulit laki-laki dan perempuan lain bukan mahram. Mahram itu apa? Mahram itu orang yang haram dinikahi. Paham? Mahram itu orang yang haram dinikahi. Contohnya seperti siapa orang yang haram dinikahi? Bapak dan mama kita. Ini disebutkan di sini apa? Mahram itu ada 3. Ada kalanya karena pernikahan. Ada kalanya yang namanya karena nasab. Nah, ada kalanya yang kata para ulama karena susuan. Paham? Karena susuan. Jadi mahram itu ada kalanya karena nasab, turunan, kemudian karena pernikahan, kemudian karena susuan. Mahram, orang yang haram dinikahi. Maksudnya saat memegang, misalkan bertemu tangannya tidak membatalkan wudu. Paham? Orang kalau sudah besar, bukan mahramnya dipegang tangannya, sengaja atau tidak dalam mazhab Syafi'i membatalkan wudu. Sengaja atau tidak dalam mazhab Syafi'i kepegang laki-laki dan perempuan, tidak harus balik perempuan ini. Tidak harus balik. Pokoknya kalau ada perempuan, kan ada perempuan belum balik kan, belum keluar darah haid, cuman gonol, ganal apa? Kok misalkan dipegang itu yang lakian syahwat, itu membatalkan wudu. Jadi menyentuh perempuan itu tidak harus yang balik. Yang tidak balik sekalipun kalau misalkan anaknya bongsor, kan ada perempuan yang cepat gede umur 10 tahun sudah besar kayak ibunya. Itu kalau dipegang apa? Kita yang lakian syahwat, itu membatalkan wudu kata para ulama. Paham? Seperti itu. Yang tidak membatalkan wudu adalah mahram kita. Mahram karena nasab. Karena nasab siapa? Ini bapak ibu kita kan karena nasab. Kita dilahirkan oleh ibu kita. Kita memegang ibu, memegang bapak tidak membatalkan wudu. Untuk saudara-saudara kita semuanya tidak membatalkan wudu. Kemudian saudaranya ibu apa namanya? Acil. Acil. Saudaranya ibu ini lakiankah atau binian? Tidak membatalkan wudu. Kalau binian namanya acil, kalau lakian ama. Paman berarti lah. Atau saudaranya abah, saudaranya bapak kita, binian atau lakian saat kita memegangnya tidak membatalkan wudu, tidak membatalkan wudu. Kemudian siapa lagi? Kakek dan nenek kita, pokoknya ke atas terus, itu tidak membatalkan wudu sama sekali. Paham? Ini karena nasab. Kemudian kita punya anak sudah disebut tadi, itu tidak membatalkan wudu. Wudu ini yang karena nasab.
Karena pernikahan siapa Ustaz? Mertua. Mertua tidak membatalkan wudu, tapi anaknya tetap membatalkan wudu. Anaknya ini siapa? Istri kita. Dalam mazhab Syafi'i, menyentuh istri sengaja atau tidak itu membatalkan wudu. Itu membatalkan wudu. Tapi kalau menyentuh umaknya istri, mertua kita, dicium tangannya pas kita mau pulang ke Banjarmasin misalkan, tidak membatalkan wudu. Paham? Atau istri kita mencium tangan bapak kita, mertua tetap mertua lakian atau perempuan itu tidak membatalkan wudu sama sekali. Paham? Atau karena susuan, tidak semuanya susuan itu menjadi anak. Cara barometernya seperti apa Ustaz? Anak yang disusui yang disebut dengan anak susuan harus 5 kali nyusu dan 5-5-nya harus kenyang. 5 kali nyusu dan 5-5-nya harus kenyang. Kenyangnya itu bagaimana? Kalau bayi kenyang, kalau disusui perempuan, tandanya bayi kenyang itu adalah bayi itu melepas sendiri dari susunya. Itu tandanya kenyang. Kalau sudah sampai 5 kali seperti itu yang disusui tadi menjadi anak susuan. Nah, yang menyusui itu jadi ibu susuan. Yang menyusui ini kan anaknya banyak. Itu namanya saudara sesusuan, tidak membatalkan wudu. Kemudian bapaknya, suami ini yang menyusui tadi kan punya suami. Kalau misalkan yang disusui itu binian, suaminya yang menyusui itu disebut dengan bapak susuan. Sudah dicerai Ustaz, misalkan pas bayi lahir dicerai orang yang menyusui ini, akhirnya menikahlah lagi. Tetap yang jauh itu yang bapak susuan. Yang baru menikah ini bukan disebut bapak susuan. Kenapa seperti itu Ustaz? Ini yang menyebabkan air susu keluar itu adalah bapak yang pertama. Yang kedua tadi belum apa-apa lagi, belum punya anak, kan seperti itu. Belum sempat ada bayi yang keluar dari suami yang kedua. Paham seberapa? Kemudian saudaranya ibu susuan, pokoknya sama dengan karena nasab sama. Paman kita karena susuan, kan ibu kita yang menyusui punya saudara, itu tidak membatalkan wudu. Kemudian bapak susuan kita tadi yang menalak ibu susuan ini punya saudara perempuan, itu semuanya sama, tidak membatalkan wudu. Punya punya abah perempuan lagi yang disebut nenek susuan, tidak membatalkan wudu. Nah, jadi seperti itu. Kemudian saudara-saudara sepupuan itu semuanya tidak membatalkan wudu, seperti itu. Makanya hati-hati sampean punya anak disusui orang lain. Yang bahaya itu sekarang adalah membeli ASI. ASInya dari mana kada tahu. Kemudian belinya lebih dari 5 kotak. Kalau sudah lebih dari 5 kotak, air susu ini dari siapa? Ini bahayanya nanti. Takutnya pindah dari tetangga dijual misalkan. Itu kan tidak tahu sehingga anaknya tadi yang menjual ini dipacari sudah oleh yang menyusul lakian ini. Kemudian menikah tidak boleh, haram. Karena saudara susuan. Itu hati-hati sampean yang menukar ASI di apotek misalkan atau di rumah sakit, harus diketahui siapa yang menjual ASI ini. Soalnya kenapa ini bahaya? Kalau misalkan minum air susu orang lain sampai 5 botol misalkan, orang bayi itu anak itu menjadi anak susuan orang yang menjual ASI tadi. Bahayanya di mana Ustaz? Takutnya yang menjual ASI itu punya anak perempuan. Kemudian